Ya, kita bersama di dalam segmen ceramah Ramadan bulan mulia. Segmen terakhir untuk kita di Rampai Pagi. Seperti biasa yang telah dinyatakan tadi, wanita di bulan Ramadan antara tajuk yang akan kita sentuh bersama dengan tetamu kita, iaitu Yang Mulia Puan Ustazah Siti Noraini binti Haji Muhammad Hashim. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, apa kabar pada pagi ini? Alhamdulillah baik. Ya, Alhamdulillah sihat ya. Jadi basar sebenarnya topik yang kita bawakan pada hari ini Ustazah ya. Betul. Wanita di bulan Ramadan. Banyak yang ingin kita ketahui nih. Cabaran-cabaran para wanita di bulan Ramadan ini ya. Tanggungjawab mereka di sepanjang bulan Ramadan ini akan sedikit bertambah. Betul. Jadi insyaAllah nanti kita ini akan cuba untuk selitkanlah ya beberapa persoalan-persoalan berkenaan dengan wanita di bulan Ramadan ini. Tetapi sebelum itu kita serahkan kepada Ustazah terlebih dahulu untuk mendengarkan mukadimahnya pada pagi ini. Okey, baiklah. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ya auda penonton, kaum muslimin, muslimat di mana saja berada pada hari ini, alhamdulillah Ketani berada di Ramadan yang ke-9. Okay. Jadi di sini tajuk saya pada hari ini iaitu wanita di bulan Ramadan. Siapakah dia wanita di bulan Ramadan? Siapakah dia wanita? Jadi di sini yang kita ni maklumlah, wanita ni adalah iaitu seorang perempuan, seorang bini-bini, seorang isteri, mama dan sebagainya. Jadi wanita di bulan Ramadan ini sebenarnya banyak peranannya, banyak tugas yang perlu dilaksanakan oleh kaum wanita, kaum ibu-ibu. Jadi berbetulan dengan Ramadan yang mulia ini, yaitu Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kenikmatan kepada hamba-hambanya dengan ditetapkannya Ramadan sebagai bulan yang syarat dengan kebajikan banyak dan limpahan pahala. Jadi Ketani sebagai seorang wanita digalakkan untuk merebut peluang pada bulan Ramadan ini sebagai panduan Ketani untuk mengumpulkan pahala. Bukan bermaksud yang bulan yang sebelumnya, sebelum Ramadan ini Indah boleh tadi kumpul pahala Indah. Jadi ani bulan Ramadan ini adalah Ketani disuruh untuk mengumpulkan banyak-banyak pahala kebajikan. Jadi di sini setiap insan yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan hari akhir tentu tidak akan membiarkan Ramadan berlalu begitu saja tanpa amal soleh. Jadi sama juga seorang wanita Ketani disuruh membuat amal kebajikan di bulan Ramadan sama juga seperti seorang lelaki juga, lelaki Islam. Tepatlah jika dikatakan bahawa Ramadan sebagai bulan untuk memperbanyakkan atau menggandakan ibadah. Ia adalah bulan untuk berlumba-lumba dalam Ketani merebut kebaikan. Kerana itu tidak sepantasnya Ramadan dilewati dengan Ketani bermalas-malasan. Jangan Ketani tidur hanya memandangkan ni bulan puasa lama aku baik tak tidur. Jadi alasan aku ni lama malas aku kan buat apa-apa bekerja. Jadi di sana sangat rugi. Jadi alasannya sana bermalasan, macam lamah kunya de bertenaga, jadi lapar lagi tu, perut kosong, jadi menahan lapar dan dahaga. Jadi di sini ada sebahagian muslimah yang bersungguh-sungguh melakukan amalan pada bulan Ramadan, namun bila datang kebiasaan bulanannya, maksudnya datang bulan kedatangan, contoh kalau yang orang perempuan lah datang darah haid, maka datang tiap keuzuran syar'inya tu, maka ia menjadi lamah semangatnya. Contoh kadang ada yang dalam satu Ramadan hari itu ada yang Indah berkesempatan mengikut bulan puasa, contoh ia uzur syar'i. Jadi hampa tiap macamnya orang lamah semangat. Jadi Indah dia akan mau macam apanya orang semangat meneruskan yang tu di hari yang seterusnya. Jadinya di sini Ketani
tidak lagi seperti sedia kala, padahal pintu-pintu kebaikan walaupun kita ni dalam keadaan keuzuran, kalau seorang wanita contohnya dalam keadaan darah haid ataupun keluar darah haid ataupun nifas, kita ni sebenarnya banyak pintu-pintu kebaikan banyak terbentang di hadapannya. Iaitu apabila kita ni inda dapat sembahyang, dia dapat berpuasa, tapi ada lagi pekerjaan yang boleh kita ni amalkan, iaitu seperti ada doa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbunyi macam mana ya? Hadis Rasulullah, Bismillahirrahmanirrahim, ad-du'a'u huwal ibadah. Artinya doa itu adalah ibadah. Hadis daripada At-Tirmizi dan Ibnu Majah. Dari di sini Ketani sebagai seorang wanita, selain daripada Ketani tadi itu berdoa, Ketani disuruh berzikir, berzikir, bertasbih dan bertahmid, tahlil dan takbir. Jadi dalam hadis disebutkan yang bermaksud tidaklah seorang manusia mengamalkan satu amalan yang lebih menyelamatkannya dari azab Allah daripada zikrullah. Hadis daripada Ahmad. Jadi di sini Sa'ad bin Abi Waqqas juga radhiyallahu anhu berkata, kami berada di dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, bermaksud, apakah salah seorang dari kalian merasa lemah untuk memperoleh setiap harinya 1000 kebaikan? Salah seorang di antara mereka yang duduk bersama beliau bertanya, bagaimana salah seorang dari kami dapat memperolehi 1000 kebaikan? Jadi beliau menjawab, dia bertasbih kepada Allah 100 kali tasbih, maka akan dicatat baginya 100 kebaikan atau dihapus darinya 100 kesalahan. Jadi di sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda yang berbunyi, siapa yang mengucapkan subhanallah walhamdulillah dalam sehari 100 kali, akan dihapuskan kesalahannya walaupun kesalahan itu sebanyak buih di lautan. Hadis riwayat Muslim. Jadinya di sini saya pun akan akan menerangkan apa dia wanita di bulan Ramadan, apa contoh di sini, adakah perlu di sini, kadang ada persoalan ada persoalan bagaimanakahnya kalau seorang wanita ibu yang hamil atau yang menyusukan anak, atau adakah diorang mesti berpuasa ataupun macam mana. Jadi di sini saya akan menerangkan ada 4 situasi yang berikut. Jadi di sini ibu-ibu yang hamil ataupun ibu-ibu yang menyusukan anak, sila lihat golongan yang mana akan saya terangkan di sini. Yang pertamanya, situasi yang pertama, jika ibu yang hamil ini ataupun yang menyusukan anak, jika ia sehat, tiada bermasalah kesehatannya, seperti ia sehat, kandungannya sehat, babynya sehat. Kalau yang contoh ibu yang menyusukan anak, anaknya ada masalah, sehat, mamanya yang menyusukan sehat, maka di sini wajib bagi ibu itu berpuasa. Wajib baginya berpuasa kalau ia dalam keadaan sehat. Kalau ia dalam masa itu mengandung, maka ibu itu wajiblah ia berpuasa disebabkan satu, kesehatannya satu sehat, yang keduanya baby janin dalam kandungannya itu sehat, dan bagi ibu yang menyusukan anak, anaknya sehat, kalau ia menyusukan anaknya sehat, maka ia wajib berpuasa pada hari tersebut. Jadi di sini dipahami kalau orang ibu yang hamil memanglah tiada haid waktu mengandung, tiada risiko, tiada mudarat, sehat tubuh badan, maka durang ibu yang hamil dan ini adalah wajib berpuasa juga. Wajib berpuasa. Waktu inilah sebagai peluang merebut pahala yang banyak. Contoh masa ibu yang hamil ataupun menyusukan anak, masa anaknya ini sehat, masa tah peluang untuk berpuasa sebulan penuh. Kita ni rabut peluang itu masa tu. Jadi di sini juga situasi yang keduanya, iaitu jika ibu hamil itu ataupun ibu yang menyusukan anak, jadi
ia risau akan keadaan kesihatannya sendiri seperti sang ibu ni ia satu hamil atau menyusukan anak, ia ada penyakit kronik. Contoh, ia ada penyakit jantung, maka jadi kalau ia contoh penyakit jantung, tinggi darah ataupun kencing manis, kalau ia makan ubat, maka dikuatiri ia akan menyebabkan memudaratkan dirinya, maka ditakuti ia akan sakit, maka ia perlulah berbuka puasa. Kalau bimbang kesihatannya saja, wajiblah masa tu ia berbuka, maka di habis Ramadan, di luar Ramadan nanti, maka ia wajiblah qada selepas habis Ramadan mengikut mazhab Syafi'i. Jadi ini sekiranya ibu yang mengandung ataupun menyusukan anak ini memudaratkan kesihatannya. Belum lagi memudaratkan anaknya tu macam mana? Kalau ia tidak berpuasa, tapi memudaratkan anaknya nanti. Di sini akan diterangkan, belum lagi habis. Okey. Ya, tadi situasi yang pertama. Situasi yang pertama. Yang ani situasi yang pertama tadi, ia istilah wajib ia berpuasa. Wajib berpuasa, ia sehat, kandungannya sehat, babynya sehat yang disusukannya atau wajib berpuasa. Situasi kedua tadi, ia ada penyakit kronik, contoh jantung, kencing manis, kalau ia berpuasa, takut akan ada sampingan berlaku arah dirinya, macam kajar-kajar dia. Contoh kalau kencing manisnya, kalau kurang manis jadi kajar-kajar, maka ia perlu ia berbuka. Tapi selepas itu di akhir Ramadan wajiblah ia qada mengikut mazhab Syafi'i. Jadi yang situasi ketiga, bimbang dirinya sendiri dan ia bimbang juga kan janin ataupun baby dalam kandungannya. Ataupun bimbang ia menyusukan anak, kalian yang menyusukan anaknya, takut anaknya tu kehausan, dia sehat, sekarang kurus anaknya sepanjang ia berpuasa. Contoh maka macam kalau ini situasi yang ketiga, wanita perlu ingati ibu yang hamil, kalau ia takut bimbangkan kesihatan dirinya, bimbangkan kesihatan untuk anaknya dalam kandungan ataupun baby yang disusukannya, maka ia hendaklah berbuka. Jadi di sini mazhab Syafi'i perlu wajib diqada puasa di luar Ramadan nanti, maka dibayarnya puasa. Jadi di sini situasi yang keempat sekali yang akan saya terangkan, iaitu dia bimbangkan, si ibu ni bimbangkan risiko arah anaknya. Contoh ia masa tu contoh baru-baru dalam hamil dalam 2-3 bulan, kalau ia berpuasa diwatiri takut anaknya tu dalam kandungan indah mau basar, contoh indah terbergarak-garak dalam parut, contoh ataupun masa ia menyusukan anak ni, kalau ia menyusukan takut anaknya tu kurang gizinya, indah mau basar anaknya tu damit. Jadi diwatiri terganggu arah janinnya ataupun arah baby yang disusukannya, maka ia dibolehkan berbuka. Tetapi lepas habis Ramadan ia wajib qada dan perlu membayar fidyah. Jadi perlu diingatkan wanita sehat, wanita tu mestilah yang situasi keempat ini tadi, kalau ia takut bimbang akan mudarat ke atas babynya. Tadi yang ianya nombor sehat 3, ia sehat, ia sebenarnya ia berkebolehan, berkemampuan. Betul. Jadi sebenarnya ia berkemampuan, sebenarnya mampu ya untuk berpuasa, tapi watir uri kalau ku berpuasa takut karang baby dalam parut ku ni akan ada mudarat. Mudarat macam ini tergerak-gerak ingau ya. Jadi ataupun ia menyusukan anaknya, kalau ia berpuasa kurang tersusu anaknya tu, jadi nadakan dia anaknya, maka wajiblah ia berbuka. Dan selepas habis Ramadan ia wajib mengqada mazhab Syafi'i dan perlu membayar fidyah. Jadi ada 4 situasi tadi bagi wanita ibu yang hamil dan juga yang menyusukan anak. Jadi ini juga tidak terkecuali wanita di bulan Ramadan, iaitu bagi mereka yang seperti yang telah dinyatakan tadi, yang datang haid, darah haid.
memang tidak dapat dijangkakan sebenarnya mereka dapat meraih, kita ni sebagai wanita juga dapat meraih pahala jika kita ni menyediakan juadah sungkai sebetulnya kepada mereka yang berpuasa. Jadi mungkin dapat diulas lebih lanjut mengenainya ni. Okay, baiklah, terima kasih. Sebenarnya ketani seorang wanita walaupun ketani dalam keadaan orang dalam keadaan haid ataupun uzur syar'i dalam keadaan nifas ketani sebenarnya ada peluang banyak lain. peluang untuk merebut pahala. Betul. Walaupun ketani indah berpuasa, janganlah ketani macamnya orang hilang semangat. Sebenarnya di sanalah ketani ada pahala walaupun ketani indah berpuasa pada hari tersebut dalam beberapa hari ketani huzur syar'i, maka ketani sebagai seorang isteri, sebagai seorang wanita, indah kira anak perempuankah, kalau ia dalam keadaan keuzuran maka ia rebutlah peluang menolong orang yang berpuasa itu menyediakan untuk penyungkaian. Betul. Contohnya memasak-masak. Sana ketani peduli contoh juga dalam keadaan pagi sahur, ketani sebagai seorang isteri tanggungjawab sebagai seorang ibu, ketani mestilah yang bertanggungjawab di dapur memasak-masak apa ataupun malamnya ketani masak, sahur atau paginya ketani panaskan makanan ketani apa. Jadi ketani tanggungjawab seorang wanita, seorang isteri membangunkan keluarga. Yang tidur bangun sahur. Dan lagi di sana akan saya selitkan dalam waktu sahur itu sebenarnya di sana ketani ingatkan kepada anak-anak ketani, keluarga ketani. Kadang ada yang tidak tahu masa bersahur itu di sanalah ketani mustajab doa, makbul berdoa. Jadi kadang contoh saya sendiri selalu mengingatkan anak saya Lai, sebelum alai makan berdoa dulu Lai, berdoa. Jadi awal anak fikir apa? Ibunya doa apa? Doa doa ketani panjang umur, murah rezeki, pandai belajar, berkat. Jadi di sana ketani sebagai seorang isteri, seorang ibu. Selitkan ajar anak ketani untuk rajin berdoa. Selain dari pada bersahur juga ketani mustajab berdoa ketika masa ketani untuk sungkai. Jadi masa orang sibuk kan menyediakan makanan, masa tu ketani berdoa. Digalakkan untuk berdoa, di sanalah mustajab doa. Berdoa apa saja yang ketani mau. Indah pandai bahasa Arab, boleh pakai bahasa Melayu, ikut bahasa apa yang ketani pandai. Iya, jadi itu dua waktu yang mustajab doa ya. Ketika bersahur dan sebelum bersungkai tadi ya. Ada saya mendengarkan ni Ustazah ya, mereka yang menyungkaikan akan mendapat pahala mereka yang berpuasa tu. Ganjarannya macam mana? Ya, mungkin betul. Boleh elaborate lagi sedikit. Jadi di sini ketani sebagai seorang Islam di bulan puasa memang besar pahalanya kalau ketani menyungkaikan orang yang berpuasa. Itu memang besar pahalanya di sisi Allah Ta'ala. Maka di sanalah ketani perlu merebut peluang itu. Ketani contoh ketani yang menyediakan ini indah berpuasa. Contoh keuzuran syar'i, maka ketani yang menyediakan itu pun sudah besar pahalanya. Dan apalagi ketani membagi makan orang yang untuk orang yang berbuka puasa. Di sana besar pahalanya. Dijadikan oleh Allah Ta'ala. Ya, Alhamdulillah. Jadi kita ada lebih kurang dalam 2 minit ya untuk kita mengakhiri segmen ceramah Ramadan bulan mulia ini sebagai kesimpulan ya dengan perbincangan kita pada pagi ini. Okay. Baiklah, sebenarnya di sini tadi saya lupa menyelitkan wanita di bulan Ramadan ini selain itu ketani kan memasak-masak. Jadi di sana ketani untuk mencicipi makanan. Maksud mencicipi makanan ini Merasai. untuk merasai. Jadi ketani dibolehkan untuk merasai asal tahu sudah rasanya. Contoh masa itu ketani berpuasa, jadi ketani asal tahu sudah rasanya macam mana, maka ketani dikumur-kumur dibuang. Kumur-kumur dibuang. Boleh. Bukan sesudo. Itu sudah salah tu ya. Kalau
kalau tersengaja maka Batal. puasa. Jadi jangan ditelan. Kata ni dibolehkan Untuk merasai. Merasa untuk mungkin di ujung merasai. lidah tu Ustazah. Sebab seperti hadis daripada Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah pernah ditanya tentang mencicipi, merasai makanan ini bagi orang yang berpuasa. Beliau menjawab, mencicipi makanan, merasai makanan bagi orang puasa makruh bila tanpa ada keperluan. Kalau saja-saja, tidak ada untuk apa kan merasa macam sengaja, itu makruh. Kalau namun apabila dilakukan tidak membatalkan puasa, adapun apabila ada keperluan. Kata ni kan merasa apa daripada karang kalau dimakan indah sungai indah habis pasal indah ada berasa kan dia nyaman. Jadi kata ni perlu merasa sebab ada keperluan di sana. Jadi hukumnya seperti hukum berkumur-kumur lah bagi orang yang berpuasa. Ya, Alhamdulillah. Apapun kita ucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Mulia Ustazah Siti Nuraini binti Haji Muhammad Hashim dengan perkongsian yang cukup menarik sebetulnya ya berkenaan dengan wanita di bulan Ramadan. Terima kasih sekali lagi. Selamat menunaikan ibadah puasa ya Ustazah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.